Chwngno riya bo chwngno uansuk nai nango. Mami tini chwng bo chwngno rini. Bo kauthai bai khiya. Tini chwng swkang chini pho siya phaima chwng. Moha buksa no hinsinai chini Tripura Tribal Area Autonomous District Council o direct fund kwrwi abole chwng sai khe sio. Aboni rang pho kom hiye sio. School chalok maya hiye sio. Aborokni bok pandao chwng kongthai barano haphungthai ha wang khe dokhol khiye chwng pho lasina hiye bubagra tauni jorao bung Delhi o lai thangnai o thangye Tiprasa Accord twibi ha. Abo Tiprasa Accord ni kokthai o norok jotono khrani wngma o pandra se tini bok tong bokmole. Takhurao tini bubagra nono Facebook live ding khe bo sao. Akhe bong jonosobha rok pho sao. Aini flat rok pho ma phapai ha. Le bodi ma nokhong hokhong kroi khe kheye beraye Tiprasano hamriyotmani bo pandao. Tiprasano haphungthai ha bagra khe dokhol khe riyotmani bo pandao. Tini nangno bo ktung bo phemse. Abo bini to chwng Tiprasa Accord hiye maya. Tiprasa Accord hiye chwngno Bharat Sarkar tiyo soi hapa aborom jora bubagra twi biye rung twi phaiha. Abo to brang table o bera pai tiyo. Tiprasa Accord ni bo panda abo lekha jeta soi mano. Tao abono khosai office o thas ti himoni kok sengha sai sani thangkhe. Arengmi takhurok mkhurok. Tini bo Tiprasa Accord, bo chini maithai, aro Tiprasa Accord o bangma suyokma tongo, direct fund rok. Chwng chini thiyo taha budget bang yanma rok, chini TTADC area bo chwng police lanma rok, je bangmaimo chwng aborok pu tongo, but by one word bai khe Tiprasa Accord sign khemo, abono twi sasti hini, abono no joto luguno khnarini hiye, tini bo chwng tongma bok lai phaio. Aramsa takhurok mkhurok. Tini boro ang nono ksa mchumole. Chwng swkang se bono khnao bo thangsa. Chini kok bai khe bo thangha. Bo thanghani khorang. Aswk khe ktwi. Aswk khe chwngno snamye riyoha. Arimi se tini chwng tak. Joto takhuk mkhurok bubagrani loge o rukphreye tini sir, chini sir James aswk haksama chubung bini ajang ADC Takarjala ni haksama phaipho chini kongthai bara dopharok brekhe kheye twiyo abo kokthai no norokno sarini phaimse. Haini bagwi norokno ang aswk tre kok bang sayani thangya mane sakhe te saye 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 pho paiya tini time short wngmani karono bo kokthai no ang norokno ksainsu phaidi. Buktwi borok le, buktwi borok le chwngno lama kaham o hiye tong akhe sphole chini bo pandao kha saye samung tangye tong, abono se uansukya naina. Takhurok tini chwng vote phaikhe, election phaikhe vote rini hiye, tini sisa sisa bai jang se phaide, ain jila se phaide, ain jila se phaide hinya mani ongye. Phaidi. Chini mma le spho, chini mpha le spho, bo hani bagra le spho. Tini chwng joto sio chini ha, bo chini bo yathwi tolani ha, chini ha, chini Tiprasani ha, chini kongthai barani ha, arpho bini dokhol khe tongo. Abono chwng mukto yokmani bo pandale ekmatro pho himale bubagra se. Aro bo ye chwng phaidi bubagrano chwng dol dol khe taha rilainai, chwng bodin ma rwla ari kho tre kaham kaham chwng lalainai, chini hano chwng rokha kheye bwskango chwng twinai. Bo aswk sayano uchia nang jotono aini paiphlaiya hamyokmo yaphaye uchia, khakchangmo hambai yaphayo. Rono aini kok pairiha. Tipra Motha ayu lautho, bubagra ayu lautho. Aswkno khakchang.